Witam serdecznie. Nazywam się Валерий Смирнов. Jestem właścicielem firmy New Style. Nareszcie udało się wyprowadzić ten domek. Powiem tak, nie było to łatwe, ale dali radę. W poprzednich lokalizacji nie było z tym żadnych problemów. W zeszłym roku wyprowadziliśmy się budowlanych 27 na Wojciech 7, też w Gdańsku. I od tej pory czekamy, aż się zwolni odpowiednia hala. Teraz pracujemy w namiocie o powierzchni 100 metrów kwadratowych. Zapraszam do tego domku. Ten domek gotowy do odbioru, trafi do firmy Stativa. Wykonaliśmy już 4 takich domków według mojej autorskiej technologii, chroniona na całej Unii Europejskiej. Poproszę zobaczyć. Wnętrze po stronie klienta. Na razie nic nie ma. Okna są drzwi też po stronie klienta. Rama metalowa też pomysł klienta. Przed nami kolejny projekt. Modulowy, całoroczny dom ekologiczny. Bez żadnej chemii, OSB płyt. Wierzymy, że życie skoro jest krótkie, warto zadbać o to, by było dłuższe i zdrowsze. Zaczynając z miejsca, w którym mieszkamy. Do zobaczenia.